Bismillahi rrahmani rrahim. Ɓe lanndii aaden on si no mari mbuuɗi wa guluuji 10 pet, neene makko hatonjina e majji, ɓeyngu makko hatonjina e majji. E hino haaju mo kala e maɓɓe huntortaako manki ɗin guluuji 10 ɗon. Ko hombo e ɓen ɗon ɗiɗo o ardinta? Si tawii haajuuji maɓɓe ɗin ɗon foti, e hino wanaa wondema ko koltu maɓɓe laabuddawu, maa ɗun ko nafaqqa maɓɓe hatonjinaaɗo e muuɗun on, farlaaɗo on woni ko fawii e ɗin mbuuɗi ɗon. Kono ko ɓe hatonjinirani ko fii goɗɗun goo ko ɓeyditii e on farilla waɗɗiiɗo ka baŋŋe nafaqqa. Haray sikke alaa wondema haaju neene hino ardinee haaju goɗɗo goo. Ko si tawno haaju neene on hara ko ɓeyditorɗo tun, haaju suddiiɗo on ko laabuddaajo on, ko depansi makko on tigi, innen ɗon ko haaju suddiiɗo on ardintee, sabu non ko kanko woni waɗɗiiɗo on, haray ko ko waɗɗii ardintee e dow ko waɗɗaaki. Ammaa on haaju maɓɓe ɗon, si ko laabuddaajo waɗɗiiɗo e dow gorko on, nde o waɗanta ɓe on haaju ɗon, wano depansi maɓɓe maa koltu maɓɓe mo ronkataako. Sugu ɗun ɗon, karamokooɓe hino inna ko suddiiɗo on ardintee. Ɓe inna sabu non Allaahu ko e dow gorko on fawi nafaqqa e depansi on suddiiɗo ɗon. Ɓe dallinora on hadiise Abi Hurayrata radiyallahu anhu, ka goɗɗo lanndino Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o wi'i himo mari diinaruure, woni himo mari mbuuɗu. O faalaa anndude ko honɗun o waɗata ngun mbuuɗu makko ɗon. Ɓe maaki, "Huutor ngu." O inni himo mari wonngu goo. Ɓe maaki, "Yo o nafir ngu fayɓe makko ɓen." "Tasaddaq bihi ala waladik." O inni himo mari wonngu goo. Ɓe maaki, "Tasaddaq bihi ala zawjatik." Nafir ngu ɓeyngu maa. O inni himo mari wonngu goo. Ɓe inni yo o okku ngu gollanoowo mo on. O inni himo mari wonngu goo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakani mo, "Anta absar, ko an anndi jooni." Ɓen karamokooɓe ɗon inna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe jantaaki ɗoo neeneejo on, bal ko ɓe maaki ko yo on tigi huutor, maa ɗun o okka paykun makko, maa ɗun ɓeyngu makko. Ɓe inna ɗun ɗon hino tindini ɓee ɗoo haray nafaqqa maɓɓe on hino ardinaa e nafaqqa goɗɗo goo. Kono non, mo taskike moƴƴa, taway sugu ɗun ɗoo on wanaa nii feewiri. Neene goɗɗo eɓɓondirtaa e goɗɗo goo, wanaa suddiiɗo makko, wanaa kanko tigi, kanko ɓiɗɗo on, haqqe makko eɓɓondirtaa e haqqe neene makko. Neene makko hino ɓuri haqqe e muraad ɗin fow. Neene makko hino ɓuri hedditiiɓe ɓen fow haqqe. Allaahu tigi o takkindirii haqqe makko on kanko Alla e haqqe mawɓe ɓen. Awa haray haqqe mawɗo on tigi eɓɓondirtaa e haqqe sonnaajo on tigi maa haqqe goɗɗo goo. Si en ndaarii e qissa Ashaabul Ghaar, woni ɓen yimɓe tato naatunooɓe e fammeere fii ɗaanagol hayre fetere moolanaande ombi damal ngal. Ɓe etii haa dirnugol nde ɓe ronki. Ɓe inni mo kala e maɓɓe yo jokkor e Allaahu kuugal makko moƴƴal ngal o tamƴinii, o toroo yo Allaahu martinan ɓe ndee fetere ɗoo ka damal. Goɗɗo e maɓɓe ko wi'unoo ko wondema himo marnoo mawɓe ɗiɗo nayeeɓe, himo marnoo kadi suddiiɗo e fayɓe tosookooɓe. Si o yahiino non o aynoyii o artii, ko mawɓe makko ɓen o attotoo yarnude. Ñande goo non o leeti o tardi ka artugol. Ko o hewtitata hari mawɓe ɓen ɗaanike. O aami ɓe findingol, o aami kadi ardinde fayɓe makko ɓen yarugol kon ko o ɓiri o addori ɗon. Paykoy koy woni e wullugol sonka sabu heege. Kono o jaɓaali koy yarnude ɓiraaɗan ɗan koy attoo mawɓe makko ɓen. Ko ɗon o woni haa fajiri on feeri, haa weeti. O inni ka du'aa makko, "فإن كنت تعلم أني فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج لنا منه فرجة نرى منه السماء." An Allaahu, si tawii ko ko mi wannoo ɗoo woni ko mi ardinaali paykoy an koy, mi habbii haa mawɓe an ɓen fini. Si tawii ko fii maaɗa warrunoo-mi ɗun ɗoo, haray martinan men fetere nden haa men waawa yi'ude kammu ngun. Allaahu martinani ɓe fetere nden, ɓe waawi yi'ude kammu ngun e yaasi on. Hedditiiɓe ɓen ɗiɗo kadi, mo kala e maɓɓe du'ori kuugal muuɗun moƴƴal haa Allaahu pottinani ɓe fetere nden, ɓe waawi yaltude. Si en ndaarii ɗoo, en taway oo ɗoo kanko ko mawɓe makko ɓen o ardini, wonde kala hiɓe huylii, hiɓe ɗaanii, paykoy koy hino wullude, hikoy sonka, sakko hakken ko koy weelaa. Kono o tewtaaki ɗun, o ardinaali koy e dow mawɓe makko ɓen. Ɗun ɗon hino tindini wondema mawɓe ɓen mo ardinii ɓe, haray o waɗii ko haani. Allaahu hino moƴƴora e makko sabu kon ko o ardini mawɓe makko ɓen ɗon. Hay si tawii non ɓen ɓe o ardini mawɓe makko ɓen e dow muuɗun ko ɓeyngu makko maa fayɓe makko, e hino ɓen ɗon kadi nafaqqa maɓɓe ko e dow makko woni. Tentinii non, si en ndaarii ka qissa ɗoo, kosan maa ɓiraaɗan ko o addunoo kon hino yonaynooɓe ɓe fow, kanko ko woni tun o yiɗaa nde paykun makko attotoo mawɓe makko ɓen ka yarugol. Himo wakkilii paykoy koy wullira non ka ley koyɗe makko haa weeta. Haray si ko huunde nde gooto e maɓɓe tun waawaynoo heɓude, woni mawɓe makko ɓen maa ɓen fayɓe makko ɗon e sonna makko, en anndi ko mawɓe makko ɓen attotonoo, ko mawɓe makko ɓen heɓaynoo ɗun ɗon, hedditiiɓe ɓen faɗa. Amma oo hadiise mo ɓe dallinori ɗaa wondema Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama jantaaki neene makko, ko fayɓe makko ɓen e ɓeyngu makko ɓe janti, en innay na'am, en anndaa si tawii oo ɗaa hino wuuridi e mawɓe muuɗum fewndo ɗon. Wano non kadi, mawɓe makko ɓen, si tawii hiɓe wuuri, no gasa no woodi woɓɓe goo fawtotooɓe ɓe, maa ɗun hara kamɓe tigi hiɓe waawi fawtaade hoore maɓɓe. Wanaa wondema ko kanko fawtii ɓe, depansiiji maɓɓe ko kanko fawii. Si en dartii wurin hadiise on, en taway Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hiɓe maaki ton ka sakkitoode, yo on tigi okku ngun mbuuɗu makko ɗon gollanoowo mo on. Hiɗen anndi non, on golloowo ɗon, o hewtaa haqqe mawɓe makko ɓen. Haray fii ko neene on tigi maa baaba on tigi jantaaka e on hadiise ɗon kon, tinndinaa wondema ɓee jantaaɓe ɗoo hino ɓuri ɓee ɗaa haqqe, hiɓe ardinee e dow maɓɓe. Haray mo miijitike ko ɓuri e fanɗude, o annday wondema hay e gooto eɓɓondirtaa e neene makko, eɓɓondirtaa e baaba en makko. Ko woni non suddiiɗo faamuɗo tigi, ko on wallitotooɗo moodi muuɗum no tammbora mawɓe makko ɓen, hay si tawii ko yo o faɗu kanko suddiiɗo on. O annda wondema kanko kadi si Allaahu junnii mo balɗe, o hewtoyay e sugu on alhaali ɗon. Ko honno non o yiɗiroyta yo ɓiɗɗo makko on jogitor mo? Ko yo o ardin ɓeyngu makko e dow makko? Kaa ko nde o ardinta mo kanko neeneejo on e dow hedditiiɓe ɓen? Awa haray haqqi jinnaaɓe ɓen tentinii non neene, hay e huunde e haqqi goɗɗun goo eɓɓondirtaa e haqqi maɓɓe. Aaden on yo o jaɓu tampude kanko haa o tilfoo, maa ɓeynguure makko tilfoo, kono wata o jaɓu neene makko tampa haa tilfoo maa maapoo. Allaahu daali, "واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا." O daali, "وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا." Ɓaawo nde o janti tawhiid, woni wootinɗingol mo, kon ko annduɗen wondema ko kañun tagiraɗen, ko fii muuɗun tagiraɗen en fow, ko fii rewugol mo wootinɗina mo kanko Allaahu, o hikkini ɗon honɗun? "وبالوالدين إحسانا." Moƴƴee e mawɓe mooɗon ɓen, moƴƴee e jinnaaɓe mooɗon ɓen. A wata hay e gooto miijo okkorgol goɗɗo goo maa waɗangol goɗɗo goo mawɗo muuɗun faɗa. Mo waɗii ɗun, haray anndaa ko geri. Mo kala e meɗen non kadi yo annditu soono woo, "الجزاء من جنس العمل." No on tigi jogitori mawɓe muuɗun ɓen woo, ko non fayɓe makko ɓen jogitoroyta mo kanko kadi. No on tigi dankori ɓe woo, ko non ɓiɓɓe makko dankoroyta mo. No on tigi du'orani ɓe woo ɓaawo ɓe feƴƴinde, ko non ɓiɓɓe makko ɓen kanko kadi du'oranoyta mo. Hiɗen toroo yo Allaahu wawnu en ɗiggande mawɓe meɗen ɓen, jonnita ɓe haqqeeji maɓɓe ɗin haa ɗi timma tis, o danda en welsindaare maa raɓɓinɗinaare tiliren maɓɓe. والله تعالى أعلم.